Ini lagi proses operator. Oh, jadi di sini ditambangin semua ya untuk waduh, korbannya satu warung ya ini kata ibunya. Jadi longsor, terjadi longsor di sini lur, itu ke atas ya. Nah, korban ada satu nih warung, di warung satu. Oh, masya Allah ada longsor lagi lur. Jadi di sebelah sini. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa bersama saya untuk mengabarkan kondisi jalur lintas selatan yang saat ini sudah dilebarkan. Sudah nyampe sini lur, ini di tebing longsoran atau galian ya, yang ada di sebelah kanan kita. Ini lagi proses operator. Oh, jadi di sini ditambangin semua ya untuk untuk di sini ya. Hampir setiap jalan di sini sudah digali. Prosesnya sekian lur. Lebar banget ya. Berapa meter kira-kira ini ya? Nanti bantu komen ya untuk yang melihat channel ini. Jadi kita akan menuju ke atas saat ini melihat kondisinya. Jadi alatnya sudah ada di sana tadi ya untuk ekskavator. Ngeprasnya mulai dari sini kayaknya ini. Nah, ini dipasangi untuk rambu-rambu atau plat biar pengguna jalan berhati-hati untuk melewati sini. Oke lur, kita ke atas karena tadi habis hujan jadi agak basah ya untuk jalannya. Harap pelan-pelan, ini banyak kayu ya, dan juga di sini banyak lubang-lubang. Jadi harap berhati-hati aja yang melewati jalur lintas selatan saat ini. Lebar banget pokoknya nih lur. Nah, ini kita bisa melihat ya kondisinya seperti ini lebarnya. Lebar banget pokoknya. Istilahnya padang lur. Karena pohon-pohonnya sudah ditebangi atau sudah digali ya untuk masa pelebaran jalan. Ini dengar-dengar sampai piket 0 ya. Mungkin akan ditutup, dengar-dengar ya. Jadi kita lanjut ke atas. Itu tadi yang mau ke pertambangan. Ada rambu-rambu juga di sini banyak ya. Sampai tikungan kita. Biasanya kalau hari-hari kayak gini, musim-musim hujan ya, musim hujan sudah tiba. Kita ke atas, jalannya basah banget. Nyampe warung, hampir ke jembatan merah. Pedulur atau peteng mendung. Ini roda 4 muatan pasir melintas ke atas lur. Suasana berkabut, juga dingin banget saat ini ya. Pokoknya dingin. Oh iya, ada longsor nih kayaknya. Sebelah sini ya longsor untuk kayu mungkin ini. Oke, waduh, korbannya satu warung ya ini kata ibunya. Jadi longsor, terjadi longsor di sini lur, itu ke atas ya. Besar-besar banget lur ini lur. Kayu tumbang dari atas.
Kayaknya kayunya ini apa ya? Masih nggak kering-kering amat loh. Emang rawan longsor ya, curam, masya Allah. Nah, korban ada satu nih warung, di warung satu. Warung. Tadi dipindahkan warungnya di sebelah, biar gak. Jam berapa ini kejadiannya, Om? Oh, tadi malam, Pak? Jam berapa, sekitar jam berapa, Om? 7.55 ya, jam 7 lah. Jam 7-an ya? Oh, jam 5 aku nek kene. Jam 5 nek kene aku. Maghrib. Hah? Kate maghrib. Aku lah nek kene. Oh, kejadian malam ya? Nggih. Korbannya nggak ono ya tapi ya? Cuma korban Nihil, Pak. nihil ya? Cuma warung aja ya? Ya. Warung sebelah sini loh. Nah, ini kakaknya ini langsung memindahkan warungnya nih, bakso Malang. Nanti gak apa-apa mampir lor. Longsornya di sini aja nih kayaknya ya. Iya. Ini longsornya, kayunya gede lor loh. Adelok no ya. Dari atas kayaknya ini. Masya Allah ya. Kalau emang tebing-tebing rawan longsor. Ada durian nih. Longsor sebelah sana ini. Ini kayu kalau nggak salah di sebelah sana ini kayunya. Itu sebelah sana. Longsor. Ya kita di sebelah sini lor ya, yang belum tahu. Sebelah sini. Jadi longsor. Tadi ada yang bilang jam 7.30 waktu Indonesia Barat dan sekitarnya ya. Jadi agak malam tadi di Jumat Manis lor. Awal bulan tanggal 1 yang longsor ya, awal bulan. Jadi terjadi longsor untuk di tanggal 1 Desember, mengabarkan langsung kondisi di sekitar area Gadak Perak. Jadi kita surveinya di hari 2-nya ya, tanggal 2 untuk 2 Desember 2023. Terjadi longsor di Gadak Perak untuk di tanah rawan. Sebetulnya kita mau ke atas sana ya, menyurvei yang di atas. Titik-titik mana saja yang terjadi longsor di sekitar jalur lintas selatan. Oh, ini ada dibuatin nanti ki. Ya Om. Tak potong kemarin. Oh, mau dipotong langsung ya? Ya. Sudah dipotong langsung dimuat mobil sama mobilnya Adikarya. Oh, sama mobil Adikarya langsung. Ya, pick up. Oh, pickupnya. Dan ini akan dipotong dibawa lur. Kok nggak dibawa pulang aja ini Om? Buat apa? Buat kayu bakar lah. Ya dibuang aja. Oh iya ya, Biar dibuang. bersih. Biar bersih, biar bisa parkir lagi ya. Biar bersih, biar aman. Biar aman. Ya bantu doanya ya untuk dulur-dulur yang melihat channel ini. Nanti biar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Sukses selalu buat para pekerja. Ini kakaknya yang bertugas di sini ya selama Oh ini? iya, Oh. saya relawan Mas di sini. Oh, relawan. Relawan. Oke, warungnya dipindah di sini. Semangat selalu. Semangat ya, Kak. Dan kita akan ke atas melihat kondisi yang di atas ya. Kita lanjut. Jadi sekitar sini ya kita nyurvei area di sini. Ya, Mas. Oh, di sini ada warung juga ini ya. Di musola. Oh, Masya Allah ada longsor lagi loh. Jadi di sebelah sini. Oke, di sini lur ada longsor lagi di longsor yang ada di tebing. Tebing mau ke aliran atau di sepanjang aliran Besok Koboan ya. Itu lur. Tadi mau nyabrang dulu kita ini.
Ya, untuk tebing di sini longsor kembali. Yang di atas baru ini kayaknya. Itu ya, Lur. Longsor semua. Jadi yang dikhawatirkan untuk material yang ada di sini, untuk yang bertumpuk akan terbawa arus lahar dingin Semeru karena sudah musim hujan. Di sana ya, ini longsoran baru nih, longsoran baru. Yang dulu kita sudah menyurvei ada di bawah. Ini tuh timbul sebuah bocoran dari aliran di atas. Jadi di tengah-tengah sini terjadi banjir, meledos istilahnya loh ya, meledos sumber baru. Ya ini ya untuk jalurnya pasca banjir. Kita lihat bawahnya. Ya, bawahnya sekian untuk keadaan dari banjir lahar Semeru dan juga titik longsor di sini. Oke, terima kasih yang sudah menyimak channel ini. Semoga bermanfaat selalu untuk informasi dari saya. Jangan lupa nanti di share-share ya, biar tahu tentang perkembangan di sini. Oke, kita akhiri untuk pertemuannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu. Semoga bermanfaat selalu. Salam sehat selalu.